қапыда ит қапты, қатты қапты, қапты қатты. Қыс қыспаса қыс па, құс ұшпаса құс па. Үміт түбітті түтті, түбітті түтіп бітті. Көсе көсеге көсеу көрсетті. Көсе көсеге неше көсеу көрсетті. Көсенің көсеге көрсеткен көсеуі бесеу. Он бөгелекке он көбелек келіп қонды. Он бөгелек он бөлек, он көбелек он бөлек кепті. Абат абдырағыш па, аба қабдырағыш па, абат абдырағыштау, аба қодыраңдағыштау. Омартаға балалар барар, балаларды аралар талар. Қырқада қырқ арқар бар, қырқ арқарда ағар қар бар, алты арқарда марқар қар бар. Үш кіші ішік піштім, бес кіші ішік піштім, неше кіші ішік піштім. Шын еңбекшіл өрмекші, өрмекші шын өрнекші. Елеусіздің елеуші елегіс, еліміздің елеуші елегіш. Шын темір шықпен шыланған шөпке шыңдалған шалғысын шық еткізді. Қанат қанағаттанарлық бағалды, қанағат қанағаттанарлықсыз бағалды. Әріптестерім жолдаған жаңылтпаштар эстафетасын Айман Нұрмағанбетке және Жұлдыз Қайратқызына жолдаймын. Likey.